hor kaham jotono ang tini tewi sa hanya nyong buskanggo tegai sa recipe tuwi phaipika angka tini ang songi phungnai nyong buskanggo chicken biryani simple angka o chicken biryani songnan baga angor mosla na haka amokhe mosogotoi amokhe elachi angka amokhe kalo elachi angka amokhe jaifol kaisa angka amokhe darchini long amokhe gulmoric angka amo jira kisan haka angka amo misti jira kisan haka angka oro na haka pias omno bota kuji kuji rai kuji kuji ke mara nai angka omno sekang marinate khlai pairana o chicken no marinate khlainyan bagai ang mosla na kise yogoi holoina hanai sutei angka mosla holjang no borunai oro som samus kaisa renai thok borunai kisa oro angka tabok no saploi paikha angka tabok no kholobi tamgaranai gonta kaisa kholobi tamgaranai angka ang tabo mairong no roknani bagui ko tui box rekha angka tabo ro renai ang long kaini renai angka elachi bo kain kai thamal phinai tejpata som samus kaisa renai mairong ko phayang nani bagui ang oro thok kisa renai thok kufur angka tak ko tui tungkha angka tabo mairong kisoni mangrakha bai ko tabo mo monoi itik lagi rakha mairong no tabo mo hake oro sakini bo ka saki mana hanai tabo ko pejo bajang kha ang pila marinate khaiburo ang haching bai di sungro jagya tabo oro dei rakha tabo oro chicken desinai tao đổi như có mấy cái súp run haka ang tabo có chicken nó này không tabo hor kisa kom khlai mana hanai omno ang tabo serap sa kholobi ton garana 5 minute chek tabo chicken moni ready tabo pejo sernani bagi ko karai box ri pika ko pejo sernani bagi kisa thok kabang nangnai pejo no kai ko ma gerai na haka ha kang tabo pejo serman jaga bo som kisa nai somri yang ka pansang nai seulo tabo ko pejo bajang banya naikha tabo gas thagli mangrakha tabo ko pejo no ekdom chorom chorom kha sering haka no hake tabo oro o chicken no roi bini saka o tai sang mai rong riphinai mai riphinai angka mosla gura narang manam no bugisa oros bini saka o keha sahori renai tabi ko chicken ro bakha bini saka o tai sa mai tai seri phiu na yang angka tabo ko bini saka o piaz no khoroi ro basinai angka tabo king ko box e rekha taisa angka tai 20 minute kholobi ton karna ekdom hor kom kharui angka tabo ro saka wa ang gi sari renai tai 5 minute ton kha kari ma kha angke bahing jagoi kha ano chicken biryani simple chicken biryani recipe angke jodi no rong chajagoi tongbai khe angke like share tei subscribe khlaibai ja di hambai।